1921 сыллаахха тэриллибитэ. Манна сүрүн оруолу ылбыта оччолорго 17 саастаах педтехникум устудьуона, Чыамайкыга оскуоланы астарыыга бастакыннан тыл көтөхпүт Савва Михайлов. Кини нэһилиэк бастакы үөрэхтээх ыччата, дойдутугар үөрэҕи сайыннарбыт киһи. Бу көрөҕүт Михайлов Николай Петрович Кээнньи кууһун дьиэтин, үөрэхпит бастакы кыһатын. 1921 сыл күһүнүгэр Хайахтаахха бу дьиэҕэ икки группалаах маҥнайгы оскуола аһыллыбыта. Бу көрөҕүт араас сылларга Чыамайкы нэһилиэгин оҕолоругар үөрэх-билии биэрбит, сайдыы суолугар сирдээбит оскуолабыт урукку дьиэлэрин. Оскуола үүнүү-сайдыы киинэ буолар. 1962 сыллаахха Чыамайкы кыһата аҕыс кылаастаах оскуола статуһун ылбыта. Оскуола дьиэтэ кыараҕаһа, кылаастар тиийбэттэрэ, материальнай база мөлтөҕө. Саҥа аһыллар кылаастарга паарта, учебник, үөртэр пособие тиийбэт этэ. 1970 сыллаахха аҕыс кылаастаах саҥа оскуола дьиэтэ үлэҕэ киирбитэ. Үөрэтии хаачыстыбатын тупсарыыга улахан болҕомто ууруллубута. Кабинеттар үлэлииргэ үөрэтэргэ табыгастаах гына оҥоһуллан үлэлээбиттэрэ. Тоҕус кылаас кэнниттэн атын сиргэ баран ыалга интернакка олорон үөрэнэр олох уларыйыытын кытта олус ыараабыта. Ону улуус үөрэҕириитин салаата баһылык өйөөннөр оскуолабыт 1997 сыллаахха орто оскуола статуһун ылбыта. 2003 сыллаахха 112 миэстэлээх саҥа оскуола үлэҕэ киирбитэ. Быйылгы үөрэх дьылыгар оскуола сааппытыгар 25 иитиллээччи, 58 үөрэнээччи, түөрт иитээччи уонна 19 учуутал үөрэнэ, үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Тапталлаах кыһабытыгар Савва Николаевич Михайлов аатынан Чыамайка орто оскуолатыгар «Точка роста» федеральнай проегынан физика-химия кылааһын арыллыыта буолаары турар. Здравствуйте, гости нашего праздника! Саҥа кылаастар арыллыбыттарыттан оҕолор олус үөрэбит, интэриэһинэй уруоктары дьарыктары күүтэбит. Бу күһүн оскуола оҕолоро учууталлара маҥнайгы оскуола турбут сирдэрин кытта билсиспиппит, история кэрчик кэмнэрин сэҥээрэ истибиппит. Ахсынньы 24-25 күннэригэр оскуолабыт 100 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейын бэлиэтээтибит. Мин тапталлаах оскуолам фотозонаны үөрэммит оҕолор оскуолаҕа бэлэхтэрин үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдыбыт. Тапталлаах оскуолам чыамайгы.